Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. الله أكبر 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 الله أكبر. الحمد لله كثيرا والله أكبر كبيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Umma Islam malak birik kungasin niya kahadiri. Malompoy Allah Ta'ala tayo nakaraim pasangalin na Allah Ta'ala di masin ni puji. Si batulino makian ni Allah amuji ngasen tamatapu matakabere apagalompo mangeri iya. Iya karain kami ng kamaya tayo nakarain rapan na tayo na sampat juluna. Karaing, ikatte ji karaing kusomba, ikatte ton ji kupapalat tulungi, ikatte ji karaing kupagkusiyangi, ikatte ton ji karaing masarulamro mga masiyang, dusikon tumahalo bate pa jarita, tayo na kulle ku karaing, tayo na todong terasakku, pasangalin na, ikatte ji karaing, akulle ang gaw kang igauta, ang iro kang ierota natay na saurutta. Gesa raki alang appas sulapa lolombonena. Druntong ilangi ka na butaya. Anchurok bulang nga namataan na alloa. Tugurok bintoy nga. Puna nakana ke nani nga. Niyak karaeng ipantarangan na ikatte karaeng. Ikatte di karaeng angas sa isikam marahasiya tatsyakkuha idalalino. Ilan tamparang maluwa raka. Ikatte di kareng ang ngator kisikam majuku ka ilalang tamparang. Kaluaraya ributaya. Siagang. Ikatte di kareng ang ngator kisikam matalasa na jangan-jangan ri Allah ka. Pokokana. Ikatte di kareng ang ngator kisikam mamahalo bati pa jarita. Iya mi anne kana silabi-labiri na bicara. Ampirasi atinta tarra ribarambanta. Ang paboyang inyawata, ang mantan ripa maita, ang pakate ni nyawata. Nasulok mo ribawata sanrapang konchipan nyungke. Kana ri allo mala birikaanne, salla birikaniya kanta. Sirurungan malla ilalandrellana Allahu Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Karaing. Rinabita di Muhammad sallallahu alaihi wasallam maknanungam butti pangain kuriya arin namami ri anne kamma nisabu ilalan salawa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad tarimay karen salawa papagatinggi kuriya nasaba iya di suro papabattuta poro lampayenteng ito di nga lampalanya ki salaya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Umma Islam malak biri ka ngasing. Anne kam maniya ngasing maki. Batturi tampa ka anne ampadale kang iatinta. Siagam batang kalenta.
Cino masing atinta kontu cino na jene samsanga. Lanyi masing pikiran ta kontu lanyin na anne angin bari basaka. Te ne masing nyawata. Tangka sa masing pak maita an rapi kang anne alloa. Anne alloa anne re mami sadrana atana Allahu Ta'ala umma na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disikon tu bonina linoa. Dri appa kasulapa. Sangkon tumami pammirena baniya riruk munna. Sangkon tumami gunturu manggalugua appa benroa binaba. Ang pameber kilapisi na butaya. Ang pagisong ilangit tujuwa lonjona. Man na angin tamasarim pamirina. Lekok kayo tamamungkiri. Ram mga taklalododong moncho nga iraya amente magkajampuli. Tampara nga ilaw. Sinasarat taniya bombana. Landri ni pinawangin na. Di saat ratakap bere papakalumpuwa ri Allahu Ta'ala. Apa jike nang nakitaya lalo na kaniyat kisipat takaburo nasabat takaburo ka antu angge saraki takabire. Allah Ta'ala ji sitinaja takaburo iya ji masarro kuasa iya ji angero kang ero ikatte tena erotta tena todong pakkulleta. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Tak basarami matana alloa iraya. Sangkamma. Niyak maki anne kamari Allah tanggala sedrena bulan sawalaka. Dingin-dingin pak maita. Nasabat niya namu akbo koto ananta. Appalakana mi taraweta. Nak lampo mo kadok dan niarita. Nabokoy maki masim puasata. Kala buyumuru kasari batang. Puna nirapi ka umpapole. Bulan rumalan salalabat tua. Dari kajariang kamanya mi anne nakigasi mo tas sungingi. Dingin-dingin pak mahita. Tuguro jene matanta. Landri niya na niurangi. Rewasa lekba lalowa. Kijallin say beri masim barsi ridal lekanta. Nakisaile mangi rikanan rekairinta. Asa niya nakutahin tau kiboya-boya ripak mahita. Nasabat jay ripas simbanginta. Si pamiyampo ang ijaki ripak lapasan rioloa. Nakisija matahengi. Nakam manisarin tunika siya indi kamu na pala limana. Si bunga-bunga ijaki ribulan riolo. Si kakali ijaki risubangi. Mingkaan ni alloa. Te na mikicini muri-murina. Te na mikilangi resadrana. Mua-mua na mami tak bayan ripat cinitta. Limba mi bakle ambori. At lampa tamas saile. Jamme miling karyanja. Nasole mo magkambukayu. Narapi miyak jalakna. Nak lampa mo tamang mutirang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apiwali mi atinta ang kana. Bosia man na mabella ni atonja tayanganna. Mingka tau matea lingkar yanja. Ikat temami lanatayang. Palla-palla na anjaya. Apa si sa'lat tu singay. Apa si bokoy tu tenalebas silat leyang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Umma isilang. Anne alloa, ang imbolang ipangudrangi, apa mo nagasin dingin-dingin pak maita. Punna kiruntuk kiudrangi lekbak laloa, kiudrangi mi pangain na tau tuwata. Tak baya mi ammotere palaju-laju na anatta, kiurang ito mi pamalim-malin na burak nenta, yare kabay nenta, riwattu talasana. Kiudrangi burak nenta, yare ka anatta, niya kaansong balang italasa na ribori marahin. Imang kana at tanga dolangan. Nairi angin. Ni pagkamapasa ribombang. Ni gulon regalo rutje net tenaya sandakan na. Tanaaseng rasangan na pasengkay. Ributta ape salan na tasengka. Dingin-dingin pa maina. Bengkoro nagku. Kuring-kuring cina si cini. Si tok romata bija pamanakan na. Mana si allo ja punatena kullean na talungallo. At kuring-kuring mitawal pabelaya turiballana. Nabatuy nagkusanna. Sedrea bapa yare ka amma ri anakna. Iya misaba narumba mo pa jem pamajarretta na bangka je mata manakutta. Anne allo asan nasikali lomolomota na loloki pagkasiya dingin-dingin. Niya mo ni chini, niya mo kichini. Se ribaine ammem potas sungengi na kerje ne matana appa susuriana chadina
Niya po yung anak na adrengi apala doy balanja. Mingka apala nasariang anak na. Katena mi buranin na buya-buya. Tugur mi pangamasian na ri anak na. Dingin-dingin pa may naamat ti jene matan na. Naurangi pangain na buranin na. Riwat tu talasa na inja. Tae na nalebas si tumpat-tumpat kana. Direwasa si leporan na. Landri kam mana mi anjo kitnang. Tea ki marin si bawang-bawang na. Si katutuwi ki tope. Kisisasa mole-mole. Sabatte na antu parekan na maloloa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Dre rami atin na ikukang. Amente nga bangking kali. Tak muris si bengkoro simpung pak mai. Erotongi rannu-rannu nanumpukang ngampak risina. At cengke mi ikukan ribiring aganga. Nakokko bibere na isu-isu urusuna. Napalatok-latok karemen limana. Amal-amalla mi mata na ikukang. Anjanjangi anak-anak masinga baju beru. Nirurungan rimanggena. Napala mi pacini na. Baraniat na cinitonji muamuana anrom manggena. Mingka apa na cini. Kaniyak mi amutiran tautuana. At dundumami na nakerejet ni mata na ikukang. Na janjang baju pekda na natagala sa luar keke na. Nanampanaka na ripak mai na. Kadek niya ija pamanggeku. Nabalyang tonja baju beru. Kadek niya ija pa amakku amakitonja sa luar beru. Lari ni ikukang mangeri purinana. Baran niya tonja pangamasian na purinana. O purina. Kemay nagkelakyo amma. Kami kemaya lakyo bapa. Mingka apa papualin na purinana. Ikami antu anak cilaka. Anak patula-tula. Bella-bella mo ko andrin ni gasing inakkisella nutula. Pacena parru na lapungana. Alang ngeri kisadran na purinana. Apa ji. Nanalaria mo loko pa may na ikukang. Nanakimbolon nakku dingin-dingin na riyang makna. Sa gen na mangim at tinro bongong. Apalungan riliman na ang pasolong ijek ne matana. Na nakalimbus simpung kamasena. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Riballa na tossen lapung kasiyasi. At toa miryalla rin na. Anjanjang itawa sirurungan masing amake pakiang beru. Kam mamami tuni basa-basa ya jekni atin na pung kasiyasi. Dingin-dingin pak mahina. Erotongi sirurungan mingka sirsiriki ripakean. Niatonja bajun na kodong mingka panyaliang bat duritawa. At batetongi pole patampin na. Kaya mi angkana lamalli baju beru pung kasihasi. Kamana umbarang bubusuk rena. Tagan na tasin rapi. Niyak nakandari alloa. Natena ribang niya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Tau si kamaya mi anne siratan ni patuguri pangamaseyang. Ni tanroy pasidakka, ni bagay sa kapitara. Rannu atinna te ne pak maina pun naniyak ki antan roy pasidakka. Naurangi sa gen na anja pamajikinta mangir iya. Mingka si balikan na dosa ki antu pun naniya anak kukang. Tau kamaseri parasanganta na tena ni patuguri pangamaseyang. Tena ki bagay sa kapitara. Sanna ki kanan-kanan na sari batang. Punna ki baliyang baju beru anatta. Pinanatongi anak kukang kamaseya. Punna apakatino ki apa-apa pinanatongi sepe-sepe balatta. Narampe Allah Ta'ala di surah Al-Ma'un ayat 1 sampai 3. Ara'aita alladhi yukadzibu bid-din. Nuwasan ito abballe-balle ri agamanya. Fadhalika alladhi yadu'ul yatim. Yami antu tumbawang-bawang ang ikukang. Wala yahuddu ala tu'amil miskin. Tenaton na pasruangi as-sare-sarea ritaw kasi-asiya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Paralli masing kisadari kalenta. Kitangara, kipamaga baji-baji rimat nasana. Agamaya tojeng iya baji ni paenting. Kitea lalo marin tulima nagoda setang. Napakabileng-beleng iblis. Nasabab pila may allo. Pila lompoy papakabileng-beleng na iblis. Na jari mo gasing. Tau asibalat ta siagang akana. Tu si gantiro ta si pamanekangi. Si tinrangan tukat ta si pangalay pepe. Beser anak-anak na pantamay tolompo. Mintua tuli na beser tomi matuan. Niya tomo gasing andi na dahen na. Anak na manggena. Pindu na chikaling na.
kamanakan na purinana, si Ija Berang, si Butcho Alupa Dengka, si Pamubukang Badi, si Pagkantisang Poke Alu, si Panyungke ang Barambang, si Pagkantorang Haking na Jassa, si Panaikan Ripokopokot Tinggia, nasabat si Pakboyay Barambarang, napasalas si Atidja, tampas si Lama, lipas si Kekke, bayao si Batu, aule, reppe bayao te naballean na, tatung paminyat te narapungan na, taput tasabe te naputokkan na. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Umma isilan tu ni kamasyan na Allahu Ta'ala. Puna ni chini ki umma isilan ari anne kamma. Jai mi akboko ri ero na agamaya. Bella mi tawari pangajara na nakbita. Sambayang amo kichini. Mga kungasin di isilang. Mingka siapa jiri pasimbangenta. Ang batu'i pagkiyo na Allahu Ta'ala. Ang ngentengang sambayan 5 wattua. Iya mi anne sambayang 5 wattua kami ng parallu. Paraluangang i anne 5 wattua. Na tinrok moro kari wattu subuah. Paraluangang i anne 5 wattua. Na mingkumbiri ngari Allah makkarra-karraka. Paraluangang i anne 5 wattua. Na domi riwattu asaraka. Paraluangang i anne 5 wattua. Na chini ka televisi, sinetron, elektron, sibuk ridallekan na laptop ka. At game Mobile Legend, at game online, segang ipantarangan naya pole. Mingka nasa na chini ki mata bija, jayang nang ikik nani nga anne kamma, na paraluang nang itinrok moro ka nasambayan subuah. Mingkum biri nga yari ka annana nga nasambayan lohoro ka, at domiya at karena kartua yoker ka nasambayang asar ka, na sipagambay niya. Kalamangan na tasambayang asal na chini japel lena, bintan danduk pantura, dandu akademi, tena na asing ikalena, ang kana tunipat dongo-dongo, ni sare conto tan nabanaba, para mimat nalantam mimatan, antayang ipalibak na, man na dya natape para sambayan subuna. Nakana nabita sallallahu alaihi wasallam, awalu ma yuhasibu bihil abdu yawmal qiyamati as-salat, riallo riboko sallan saribatang, panggaw kang uru-urua ni paresa yemi anto sambayanta, punna baji ja sambayanta, naturunga mi baji amalatta. Mingka punna panras sambayanta, na panrakitongi amalatta. Eke nang, sambayan ji anne ajari tete pangurangin tari karay malompoa. Nalandi sambayan ji anne, nakiamulo ripasuroang aboko ripapisangka. Naparaluanta sambayang Allah Ta'ala, tayo na napadong ko kisusaya rikalenta. Battala ripak maita, Allah Ta'ala, tena nakerokang ibattala ka na sukkara karikatte ngasing, pasangalin na nakerokang ilomolomoa, ikatte ji susa na susa. Makna sa to ji kanana kare Allah Ta'ala ilan ri Qur'an nga, di surah Al-Baqarah ayat 185, yuridu Allahu bikumul yusra, wala yuridu bikumul usra. Allah Ta'ala nakerokang ilomolomoa rikaw ke nang, na tena nakeroki sukkara karikaw ngasing. Mingka, man namamolo-molomo gawkan na anne sambayang asari. Katena tappari barambanta. Nakitea appilajar at tutulo buku-bukunta. Nakalalanga ki kuttu na pabusangan ni pakainga. Battala jianto gawkan na sambayang 5 wattua. Natabato makipoing Islam, Islam KTP. KTP, kuttu tolo na pakbambangan. Iya mi anne garing kuttu ang gawkan sambayang. Ang malarami napasamay ke nani nga. Kakichinin mi annerikang maya. Kaniyakan na masigitta. Ditunggat-tunggal parasangang. Lompotan dya na masigitta. Niyalle ni belo-belo. Mingkakuran tao as sambayang. Ang bango nga masigis sanrapan mitupare kabulekan tao mate. Riwatun na jinipare na nipassamay. Tirin na leba nitunggaling imami. Masigis si tao bunina. Labi pa nabulikan tao mate. Kaislam nga nagkajayangan na kinani nga riyan ni kamma. Nampasahadap pasanggen na. Talaero paggaukang pagkareso sa riyan na. Sa hadak tamaya mi anne sa ribatang. Nataba papasan na tao tuwata. Niya salan set rewattu. Jay tao as sahada. Mingkatena ja angga na. Kaanjo sahada na. Tamatlimban rikarrok-karrok na. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kichini mi anak muda tari anne kamma. Bella mi batturi agamata.
Apakaramula ri pake-pakean na anak mudata, sangge na ri giyo na. Tiay mi tanja na natanjakan, tiay mi giyo na nagyokan. Anja taurong kaburat niya at gonram minas simboleng, at rantekallong at tatto ri baramban na. Anun na tawa na kana anun na, tayo na mapangali na. Na anja taulolo ba niya at syukur bodami, asalura pokki amma kerot takiki bajun na takikitong. Asalura kisalang sangimami dagki ribonggana kabate ang intama ri ura-ura na. At baju salang kabayang ang intama ri bukulen na. Iya mi ani nataba berpakaian tapi telanjang. Kabayangang irateang kasolarang iraungang. Anu siratan ni tongko nani alla ni patille-tille. Siratan ni cakko nani alla ni paumba. Kamamami toppa ni sere-sere rimi yung garo. Kirangka kilagi baji-baji sari batang. Nagasing ang malam-malam matan na si kucing garong. Sarro ang papuna kipatille-tille yang gasimpan rattaurong kaya. Ang ngencet tau tawaya. Napasabaki bate na maki-maki ang tauloloa. Na ancang kinabita sari batang kuway benia. Ilalan di serea hadisin abatuang ang kanaya. Te mi ang kanalang tama isuruga. Rasana lagi takkulen ara. Tosaro ang pagkacinikang aurat na. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Sipagantaw to ata, sipagantaw to haya. Masinsibu piri jama-jaman na balampare kami anak na. Ero kya lampala pungana at lampamami, at lampatapalakana, at bangi po inri lampana taniboya. Mingka pun nakiti na tamoter di sadra alloa, mangimangi minatulaki. Sangge na takkalup parimang naribiya. Nilapasan jangan si kayong mitarungkan atau loloa. Sidere situtuk mangimangi. Si ganden timboro wara at rakapottele ridongko na bayuhan. Sangge na apak kajarian. Gasingki lingu kalibangan. Ni kana ben tau lolo na baramban tau tua. Ni areng gadis ayak na kam madurong. Ni kana perawan na pungkuk karanjin lasa. Ni kana taurungka nakkulanto ka dorobobo. Ni arem pemuda perjaka nakkamurubun timbero. Talan tani paumba mo sirip pangali karitangana tau jaya. Siri segang paceri anne kamma maray mi batuan. Iya panakana siri huna napabunting karo-karo anakna landri batena mabattanna. Iya panakana pacce pun na ero nakamatean sari battanna manameta jari gaus salaya. Kiurangi kanana Allah Ta'ala rikuram mala birina. Ya ayuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Si kamma tumatappaka. Kijagay lalo kalentas kamayatompa keluargata. Baturi pepe narakana kari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kijagay mi antu kalenta. Punna aminawan kirero na agamata. Kigawukang iparentana Allah Ta'ala. Nakililiyang papisang kana. Mangay makianturi bainenta pun nakipakainga ritunggat-tunggal at limawattua. Ang malim-malim makianturi anatta pun nakitabun-tabun bitisi na landri tenana na sambayan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Tena se retaw ang panasay bahajika. Tenaton se retaw ang panasay kodia. Si baji na tao pastini antu kodina. Na si kodi na tao pastini antu baji na. Yang pasti semua manusia punya salah dan dosa. Landri kamana mi anja ku parampe papasang mangiri kambing asin. Kipat jari lalu anne allo si maapakkan. Allo kesadaran segang allo pangudrangi rigaw-gaw lebak lalota. Na nilaca ang motere, pak may lebak kagesara. Nilambusi ang motere bibere lebak katalong. Na nisambung ang motere pintalat lebak katappu. Na nitambar rapak may lebak kaloko. Siratang ki sirakas si karuki si sari batang. Ikat tay bayine balampari kari burak nena. Siagang burak ne tinggilang gaya ribay nena. Si katutuy ki si kalabine. Tautoa balampari kari anak na siagang ana ang bawang-bawang ng itautuana. Maikit na kisipang mukurang. Ikat te tau si gantiroa. Taule baka si pamulik-mulikang. Si bokoy tas si janjang. Si buntulot tas si pattaw. Beser ana-anan apantamay tolompo. Tole baka si pagmukakan tingkasa, si pangukuran tampa si pagboyahay barang-barang, maiki nagipakalompo atin taasare, segang an narima pamupuruan ni Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Masin mai kirian ni Allah ki masin sitan roy lima jamataeng nakisipam moporang disikam makasalan tale laloa nakiparallo mo ang pagabel dari kalenta ni kanaya papisangka nanilakulaku ni kanaya pasuruang wattunna mi anni Allah ki parallo sipam moporang terutama tiruaya tumang nakanta te ki angkana Allah ba mi ala ki pasiarai te pumi coccoran tu kakakipurusu te putomi tongkop palesea kisungke te putomi pala limaya ni jamataengi naruaya tao tuata ni kalupai kaniaton tao pun nabaji mo pagkasiana salewangan tallasana tinggi ni empuan na takkalupa miri anrom manggena na inum mi jetnet takkalupaya ni kana ben jay duena baji mi pagkasiana na kulle mi kalen na tabatto mi antoa kitao tuana makboko ke romi sibal laki sallan tao tuana min kanasa laki urinna kak mintu tonji kodom mintu gigili nasare sallan doit tau tuana na chokkoyam pimintunna cilakana pa iya tau tua ni kalupaya ri anakna Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd sipagang anak-anak kana pa jari atami tau tuana sitanga mate at tujuri paranga iya amman tambawan jiri ballana abuak-buak bangking apangwangua motor timboro wara ero at kaluru natena doena man nabera sa lalantuban na amma na nagantang ngasing. Long po inay ni pasikola ritaw tuwana, ni pabalukang gabayari kasapi, tam magikuliya ero kisem bunting, terpaksa tanasisapa ni patayena. Mau pa jisike de pun na anjala pun mintu baji jimatuana, mingka cilakana pa iya la pun tau tua, pun na anggap pa mintu kodisamno, mintu la mureken-reken na, pun na mangiri matuana, deolongan ng ikunrarin na matuana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Asipa na nakasiya ang Andrea jangan panggan ribalana nanampamanggena na tagala batanna anekrek kulantu na cipur tangan dari tanaya. Tera nam kamasayang imanggena ilalan sa raun lumpa na adjap padukon-dukon na pisang bingkunna ritanga sa allo. Nakiyoton di antu ang makna punna jay sasan na ribalana. Jay allo ang asenna, yare ka na nasuro at tarinti ana ang makna. Kung nagapa salasala man na sike de duruja, nagagarap mi ang makna, na alle na pagkanay, gasimpoy na tunray ang makna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. O saribatan julo agamaku, malalalo kiri Allahu ta'ala nakiagaw bahaji, nakipakala biri anrom manggeta. Rigintingan talasa na India, kapun na mate mo, jerak namani, misan namami tau tuata niraka ni papalapopori, na atanto mitang apuali. Rigaw na kang maya anne doang ang mami masin na tayang baturikate, maiki na kimasing ang utrangi, ripagkato na ibapa na yamma, ang utrangi kiri ang mata nang, kayamma mi anto palinsesa, nakikule at jaritaw. Apakaramula lilibulang, nakimbolan ribatan na, tena mo anto baji na kasiya, ang ngandra tamasipa at tindra tamanyamang tena mo pa risiratian na riwatun na nalasukang ki cha di ki anggen talompo na parakay ki baji-baji man nalanakandre mo apa-apaya ikatte ginanawa-nawa bambang-bambang kisike de dudu na iya rosakang ang tanggap pat tinro lapung bapat te aminikana man na tanakulle na alla ginapakkulle-kulle napasse kalen na boya-boya allo ka allo ang bosi ka bosiyang apa milaki balasang itaw tuwata, kaman nakisariang ngasen si kama erampoleta, tas singanggar pa si takbo jet ni susunna, siyagan siyati sungo na tutuwata. Si draka, pagkatuo na jiningay, barambaran na jimari ni Pak Beseran si sari batang, punaniyak ki anne kama, nasa tugur ni jet ay matana turuaya tumanga nakanta. Chamme atin na dingin-dingin pa may nananakana mo, sila katuji nga inak ki anjari ang anak. Kate ni kutayang napariya balasan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Tiya lalo kiggapay sa lalang saribatang. Landri tenana pakiggaw baji ritaw tuwata. Nam papihero kipakanre baji taw tuwata. Tidrinya namutat tumigi si amulwara. Nam papihero kibaliyang bajubero taw tuwata. Riwattu kicini namutat rokot rikain kemot tanijay. Nam papiero kibaw liman na tao tuwata, riwatun na ni pasoso ang tama rikuburu na,
ri anni kamma misanna mami akulle kiraka kikaruki tiak lalo ki erokki am pamatti ki jenne matana tau tuata nasaba rillana Allah taala niya kinapadongko rirellana tau tuata siagang larrona Allah taala niyatongi rilarrona tau tuata ridallahi fi ridal walidain wa sukhtallahi fi sukhtal walidain. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Risesena ikatte tau toaya, burakne, nabaine, yar ka pemimpin rumah tanggaya. Kipat jari lalo kalenta caramme lompo, conto mabaji rikanakana, inga ripanggaukan empo ripangadakkan, kapunna panra ampe-ampeta, kodi kanakananta ikatte tau toaya, kamatomi antu naturuki anak jari taunta. Ikatte tau toaya patarongki ri anatta kapunna reppeki antu carammenga taena antu natangka sa rupaya di cini anjari ki burakne sa bara tera sa ri agama kiajara ki anak jari taunta segampak kalebinianta ri Allah taala te ki anjari burakne taena nero as-sambayang burakne pak moro-moro na pak bambangan tinggi selera lompo pamilang pak bosongan na ringal lima. Iya po yung kutu boya-boya, pakami bala na pampampidokan siagam pakarena baine. Ikatte baine anjari ki baine sa bara lompo pangali na malla riburak ninna. Anjari ki baine taleba nilang rekun rarinna. Anjari ki baine ammela kam mangang tunggal-tunggala ni janjang amminawan ji muri-murina. Teya ki anjari baine taena nero sambayang. Baine pamanaikan pecemburu lompo balanja lompo kunrarin cinik-cinikan pacarita riboko pagosip anyambun carita capila tani kutaknang apakala birki riburan nenta ketea kasar bawata gasina pasabak kita janna mo ribalatta daenta punania mo buranenta tulimana bidakki hapena acakko-cakko at talipong nanampa sayang-sayang tompa poeng hati-hati ki ni antu kamarengan na burak nenta. Parallu ki urangi ang kanaya surugana antu bainiya niya kita dongko rilellana burak nenta na iya narakana antu bainiya niya ki rilarrona burak nenta saribatangku tau toaya kiasengi kalenta tau toa ajari carammen ki anturi anak-anatta pacinikang i ampe-ampe mabajitta nasaba lambak kemai tiboa ngapunatena naritandirikna jule ki antu lansure as-sambayang anatta punna ikatte taleba ang ngonjo masihi siri-siri ki lansure ang ngaji anatta punna ikatte taleba ang nimba Al-Quran kia jarak lalo anatta terutama pangajara agama riwattu cadi-cadi na inja kapunna lompo pa anaka nampa kia jara akulle maki naewa laki pasangi kagasingang mami na ikatte laki tampiling anatta nasare maki jurus maka tuju laki turukiang akulle maki napakasiri maki antu anatta punna kiranua mangi risikolana naripak botorang ani gappa niranuang anatta mangi ngaji narilontang aja rampe niranuang anatta pinajarak kelompo naritanggulu na lamangkia si pautungi bongga. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Apa sang ari-sari batangku taurung ka tauloloa ikatte taurung kaya anjari ki generasi pelanjut ammalakia sumangat tenaya lunturuna rajing appilajar nappilangeri pangajar tau tua la biri pangadakkan alu suppangali lompo ripacce na tinggi siri te ki anjari ana ammalasa palampabangi pabegadang pacini-cini kurang ada kurang pamilang niya pasara allo na pasara bangia na kajarangi ante mo kamma kanampa piak bulu kahapasa natakulle mo ni sa bipakirena amente nguna kunturapan raranjangan anjo papaeng pirangallo tina na jitni na ikatte tauloloa ikatte mi antu bunga-bungaan na balatta belo-belo na parallat kenta rapon na ki atinna ruaya tau tuata cahaya mata na rikatte mi antu landri kamana mi anjo kinia lalo ang katutui siri na anjagai katunalelean na anrom manggeta benten na ki antu para sanganta benten na ki antu agamaya bombon na ki antu para sanganta saribatang kupasang ki saribatang ku tauloloa tiak lalo ki kamay jambu at timbo ribiring agang sesapakka bilip palabian tu ni malo
Ikatte saribatangku tau lolo ati alalo kikamay pangem panjuku. Samelang antamas samelang singan nyappa. Kanjilo antamak kanjilo singan nyappa. Ikatte tau loloa ti alalo kikamay andron jangan. Si kamma kurunna jangan lakia ki mangaingasing. Ti alalo ki ikatte tau loloa kamay gangang balante si kamma tau cinnaya ki saryang ngasing anyuba. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Terakhir, nasihat kepada seluruh jamaah. Maiki nakiballa kilalo sipa na kalukua. Kalukua, la mu umuru na najay matumatunna. Kaantu kalukua batan na ni pare ki palangga. Asin na ni pare ki esteller na santang. Sau na nakadaro na bahaji kini palanggay juku. Naliko na bahaji kini pare patongko katupat na lappa-lappa. Na capyu na kanang-kanangi ni pare pa barrasa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuluhul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Maiki saribatang ko nakipaladuangan ri Allahu Ta'ala. Rabbana zalamna anfusana zulman kathira wa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir lana maghfiratan min indik warhamna innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم ربنا وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.